Wel, pnawn da a chroeso i Encore a'r sesiwn o Creu yn Cofid. Wel, wythnos diwetha, wnaethon ni gael sgwrs am y theatr yn ystod y cyfnod cloi. A'r wythnos yma, mae'n ffocws ni ar yn hartistiaid ni, ac yn benodol heddi, dau gerddor proffesiynol. Croeso i chi Angharad a Catrin. A wy'n mynd i ofyn i chi gyflwyno'ch hunain ar pryn bod angen hynny a gweud y gwir, ond i ni gael clywed o'ch lleisiau chi. Croeso. Catrin? Helo, wel fi di Catrin Finch, San Ynores. A mae'n braf cael bod ar y lein efo chi. Angharad. Angharad Jenkins i fi, a dwi'n chwarae'r ffidil yn y band Calan, DNA a Pendefig hefyd. Diolch i chdi, a croeso i'r ddwy ohonoch chi prynhawn yma. Croeso hefyd i'r reini sydd yn gryndo a wedi ymuno ar Zoom ac ar Facebook. Dyn ni'n gweld chi, ond ni'n gwybod bod chi'n ac os gynnoch chi gwestiynau, dewch â nhw i ni. Pryn hanner awr sydd ganddo ni heddi, felly na i drio ngorau i ddethol o'r cwestiynau hynny prynhawn yma. Mae pandemig Cofid, wrth gwrs, wedi trawsnewid bywydau artistiaid, a neb mwy na artistiaid a gweud y gwir. A fe ddath hyn allan yn glir yn y trafodaeth ni wythnos diwetha, pa mor werthfawr i chi i ni, a hefyd pa mor fregus yw'r sector freelance. Ond cyn i ni drafod hwnna mewn manylder, hoffen ni, a weid y gwir, fi'n credu bod cyfrifoldeb arno ni i gydnabod perthnasedd yr hyn sydd wedi bod yn mynd ymlaen o'n cwmpas ni dros yr wythnosau diwetha yma, a dwi'n sôn yn benodol am Black Lives Matter. A perthnasodd hyn i ni falle yng Nghymru yn y sector creadigol. Do'n i'n meddwl am y llefydd cyhoeddus, y llefydd perfformio, Brangwyn, Castell Penrhyn, Cyfarthfa, Neuadd y Ddinas gyda chofeb i Sir Thomas Picton. Rhain i gyd â chysylltiadau a chaeth wasiaeth. Ac i ni'n meddwl yn ôl yn dyn ni dros y penwythnos diwetha yma, a chofeb Sir Edward Colston yn dod lawr ym Mryste. Nawr, Neuadd Colston ym Mryste, cannoedd os nad miloedd o gerddorion wedi perfformio yna dros blynydde yn eich cynnwys chi. Sut mae hwn yn taro adre i chi pan chi'n gweld hyn yn digwydd o'ch gwmpas chi, Catrin? Wel mae'n amser cyfnod newydd dydy, ac dwi'n meddwl mae o'n amser i ni falle ystyried newid enwau'r llefydd yma, ac mae'n bwysig bod ni'n cadw'r hanes wrth gwrs, a bod ni'n cofio, ond eto falle mae'n bwysig iawn hefyd bod ni yn symud ymlaen nawr, ac mae lot o'r neuadd yma llefydd fel y Colston Hall, mae nhw mor enwog really ar draws y byd, ond eto mae llefydd yn gallu newid enw, dydyn, a mae llefydd yn gallu troi mewn i rhywbeth newydd, so falle dros y blynydde nesaf, da ni angen just ystyried hynny a symud ymlaen, really, hefo'r cyfnod, twyd. Angharad, mae'n amser i ni gael y sgwrs yma yng Nghymru. O bendant, a fi yw'r cyntaf i cyfaddau fan wybodaeth i, really, yn y sefyllfa yma, gyda lot fawr o'r cysylltiadau gyda caethwasiaeth, ond mae mor bwysig i ni sort of dysgu a cymryd y cyfle yma i ddysgu am yr hanes, a cofio a gwella a bywydau pawb o'r hanes yma. So mae wir, fel ni'n sôn efo, mae'r llanw yn troi, mae wir yn teimlo fel bod nawr yw'r amser i dysgu a gwella a cofio a pido anwybyddu rhagor am bethau. Yn sicr. Ac wrth gwrs, mae'ch cysylltiadau chi gyda cherddorion rhyngwladol yn rhywbeth sydd yn rhan anatod o pwy chi yn greadigol. Mi'n meddwl, Catrin, wrth gwrs, oeddech chi gyda Secw Keita, allan yn Australia a Zeland Newydd, pan newydodd y byd dros nos. Deud wrth hynny. So dwi wedi bod yn rhan o deuawd efo cerddor o Senegal, Secw Keita, am ryw 6 mlynedd nawr. A'r sioe yna di mynd o nerth i nerth, really. So, nathon ni fynd allan i dechrau yn Abu Dhabi, efo Hay Festival, wedyn nathon ni
i Sydney Opera House, i Wome Adelaide, a wedyn ymlaen i Wome New Zealand. Perfformio, ac oedd hwnna, wel, nathon ni cyrraedd nôl i Prydain ar 11 o mis Mawrth. So, just yr wythnos nathon nhw cael yr ysgolion. Ac dros nos, wel, oedd o'n cyfnod reit od i fi, achos really, pan nathon ni gadael canol mis Chwefror, efo'r teulu, so oedd y plant efo e bob dim. A wedyn oedd o'n, fel o'n i'n trefeilio gwmpas, oedd y busnes, y virus ma, jyst yn weithygu, ac oedd o'n sort of yn, o'n dilyn ni o gwmpas, really, lle bynnag oedden ni'n mynd, oedd na fwy o newyddion yn dod. So, erbyn i ni cyrraedd Zeland Newydd, oedd o'n edrych yn yn y lle gyntaf, o'n nhw'n siŵr os oedd y gwyl am mynd ymlaen, nath nhw penderfynu dal ymlaen efo, achos oedd ni gyd yna, really, yn barod i wneud. Ond wedyn, oedd yr ofn di dechrau setio fewn o ran cyrraedd gatre. So, really, oedd meddwl fi i gyd just o fewn cael y plant nôl i Prydain, ac oedd hwnna tipyn o challenge, o ran, o'n teithio am 2 ddiwrnod, really, cyrraedd nôl Zeland Newydd. So, ac ar fysa rhywbeth di digwydd ar unrhyw pwynt o'r siwrne, really. So hwnna oedd y peth cyntaf o ran cymryd meddwl fi ar y pryd hynny. Ond wedyn, yn llythrennol, nath ni cael nôl di Mawrth. Ac erbyn prynawn di Mercher, really, oedd y reality y sefyllfa di syncio fewn i fi. A sylweddoli, oedd y dyddiadau just delete button di cael ei gwasgu, basically, ac nes i sylweddoli, actually, does na ddim byd. Mae popeth i mynd yn llythrennol yn y dyfodol, ac mae neb yn gwybod beth. Oedd na chaos, really, boeth, oedd na rhyw wythnos o just, oedd popeth yn dechrau cael ei canslo, neb yn gwybod beth oedd yn ymlaen, So, oedd o'n amser really odd, really. Ac o'n i di upsetio yn eitha fawr, actually, achos, o'n i di blino hefyd, obviously di wneud y siwrne yma. Ac o'n i di cyrraedd nôl a fel, So, oedd o'n tipyn o beth, Yr hyddhad o gyrraedd adre, ond ar yr un pryd bywyd yn cael ei chwalu i bobl dyfodol yn ansicr. Gai droi ta ti Angharad, oedd ti wedi dod nôl o fy molaeth, wedi mynd mas i America gyda Calan, a wedyn wedi gorfod dod nôl? Wel, oedd e'n od iawn i fi, achos dwi wedi bod ar cyfnod mamolaeth, a yn mis Mawrth o'n i'n dod bant, a o'n i'n barod i fynd nôl i'r gwaith. Oedd album newydd gyda Calan yn dod mas ar yr ail o Ebrill. So, bod fi ddim wedi bod yn gigio dros y 10 mis diwetha, dwi wedi bod yn rhan o'r holl cynllunio, a mae yna lot fawr o waith yn mynd mewn tuag at y pwynt nawr, y 2 album. Fi es i ddim mas gyda Calan, actually, yn America, achos o'n i ddim moyn gadael Tanwen, ond oedd rhaid, oedd dath y newydd bod pethau'n, wel, oedd y gigs yn cael eu canslo, a y pryder, fel oedd Catrin dweud, o gorfod dychwelyd adre. So, nath Calan canslo'r daith hanner ffordd trwyddo pan o'n nhw yn America, a wnaethon nhw dal flight cynta nôl o'n nhw gallu. A oedd hwnna cyn i ni hyd yn oed clywed am y cyfnod cloi draw fan hyn yng Nghymru. So, o'n i ar ein colled o sawl, miloedd o bunnau yn barod, achos o'n i wedi gorfod bwco flights gwahanol, gigs wedi cael eu canslo. So, oedd rhaid i ni ymateb yn gyflym iawn, just i dod nôl i 0, really. So, wnaethon ni troi at ein fans, really, a mae sawl artist wedi bod yn neud hwn, ond wnaethon ni sefydlu crowdfunder campaign. Mae lot o bobl wedi bod yn neud jyst yn gofyn am cymorth i fynd trwy'r cyfnod yma, ond yn lle jyst gofyn am arian, o'n i moyn rhoi rhywbeth nôl i bobl, so wnaethon ni cynnig pethau fel gwersi offerynnol gyda
5 ohono ni. Ni wedi bod yn cymryd comisiynau ymlaen a lawon bach. Nath Patrick roi mlaen i siaced, mae dy fe siaced o India, lliwgar hyfryd. Nath roi hwnna mlaen, a hwnna yn syth bin, 400 punt, just fel hwnna. Llawn chwys a popeth, a'n credu oedd wedi golchi fe unwaith yn y flwyddyn oedd e'n perfformio ynddo fe. So oedd rhaid ymateb yn gyflym jyst achos y daith i America, ond wrth gwrs ar ôl cyrraedd adre, o'n i wedyn yn paratoi at y daith mawr yma o Cymru, Lloegr a'r Alban i gyd fynd gyda yr album newydd Cistfaen oedd fod, wel, dath e mas ar yr ail o Ebrill, ond wrth gwrs cyn i ni clywed am y lockdown, o'n i'n gweld bod lot o fawr o artistiaid yn canslo ta beth just i ddangos parch a bod yn bwysig i edrych ar ôl lles yn cynulleidfa, really. So wnaethon ni canslo fe, a wedyn, wrth i'r wythnosau mynd hibo, mae mwy a mwy o gwyliau wedi bod yn canslo, neu gohirio a just symud yr holl beth i blwyddyn nesaf. So mae'n teimlo mewn ffordd bod y flwyddyn yma just i cael ei canslo, ni just yn symud popeth i blwyddyn nesaf. Mae'n ddarlun ofnadwy o drist, a mae'n hefyd yn ddarlun wy'n ymwybodol, mae nifer o artistiaid hefyd wedi bod yn falch o'r gofod i allu meddwl a cymryd cam yn ôl a ystyried beth yw eu rôl nhw ac ati. Catrin, fi'n gwybod, mae hwn yn beth emosiynol iawn i drafod yn dydy, a mae rhywun yn gorfod gofyn i'w hunan beth sydd yn cymell fi i greu. Beth wyt ti'n di darganfod am chdi dy hun yn ystod y cyfnod yma? Mae wedi bod yn anodd, really. Mae jyst yn di bod yn eitha sioc, I guess, i fi cymryd ymlaen pa mor vulnerable ydyn ni yn y cyfryngau, really. A ti'n o ran perfformiadau byw a pethau. Yn mynd yn llythrenol i'n clic a pethau just di canslo. So, dwi wedi bod yn trio nawr. I guess nath o cymryd chydig o wythnosau just cael dros hwnna, really. So dwi wedi colli bron 60 cyngerdd. A obviously mae'r reality yr income yna hefyd yn eitha masif o ran teulu ni fama a sut mae hwnna'n effeithio ni am gweddill y blwyddyn nawr. So, just y reality o hwnna'n cicio fewn, really, cynta. A wedyn, dyn ni bed, dyn ni'n 10 wythnos nawr dros wedyn. So, nawr, dwi wedi sort of setlo fo. Mae'r ochr ariannol yn, dyn ni'n sort of okay am chydig. So, mae'n elfen o gallu setlo. So, wedyn, dwi wedi dechrau falle bod yn eitha creadigol. Mae'na prosiectau gennau ar y gwaith a I guess mae angen neud hwnna, does, i cadw rhywbeth yn fynd, achos dwi'n mynd ati eistedd tu ôl y telyn a pethau, marfer, a mae'n just fel, wel, dwi'n pam. So dwi'n sort of just yn cymryd darn o'r shelf, a mynd right, dwi'n mynd chwarae hwn, well i fi cadw bysau mynd o pethau, Ond peth sydd wastad i'n haro fi amdano chdi, a hefyd wrth gwrs Calan, i chi yn byw ar egni'r gynulleidfa, oherwydd mae o mor dynamic y berthynas yna hefo'r gynulleidfa. Mae o rhywbeth mae rhywun yn gallu gafel yno fo jyst iawn i gyffwrdd o leia. Hwna, wrth gwrs, yn rhan hanfodol, dydy, o'r hyn dych chi? Wel, hwnna ydi o, ynde. So, a felly dwi yn cael o'n anodd ar hyn o bryd, just trio gweld be ydy'r dyfodol hwnna, really, efo'r busnes social distancing ma, pethau tymod, a yn personol, dwi ddim yn gweld sut mae hwnna yn mynd yn yr un lle a perfformio yn byw, really. Achos ar diwedd y dydd, y perfformiad ydy
cyfathrebu a fod o gwmpas bobl, dydy? Ti'n sôn am cerddorfa, ti'n sôn am cor, neu pa mae opera yn cael ei wneud ar llwyfan. Y peth sy'n wneud y perfformiad ydy'r egni, ydy'r ffaith bod pawb efo'i gilydd. Ac dwi'n mynd gweld sut mae cael dros y hurdle yma nawr. A hwnna sy'n wneud yr ofyn, really, a chydig bach o pryder, really. Achos mae'n anodd gweld yr ateb dydy ar hyn o bryd, I guess. Mae'n ddiddorol bod ti'n gweud rhywbeth yn y Guardian heddiw, dwi'n codi fe fan hyn, dau o'n harweinwyr mwyaf blaengar, blaenllaw, so Simon Rattle a Mark Elder yn deud y gallai bod ni'n gweld dinistyr, dinistyr y sector gerddoriaeth glasurol, wrth gwrs mae cerddorfa, o'i natur yn gorau bod yn glos efo gilydd. Wel, yn union, a ti'n sôn am y section brass yn y cefn, nos ddim chance bod ti'n gallu stopio. Na. Dyna'r byd. So, bydd na ddim, ti'n yn gallu neud o yn y modd ma o social distancing. So, mae o'n amser eitha kind of galed, ofnus, just i gwybod be di dyfodol, really, rhywbeth fel ac sut mae o'n gallu mynd. Maen nhw'n sôn, mae Abbey Road dydy di agor fyny eto i neud sesiynau, ond ti'n gweld y lluniau, mae llythrenol, mae pawb yn un ar un, ti'n bod, fel la. A mae hwnna'n, I guess, mae hwnna'n sort of yn gweithio'n okay yn y studio. So falle wneud hwnna dachrau mynd ymlaen, ond dwi'n mynd gweld hwnna'n gweithio ar y llwyfan perfformio byw. Gai droi at Angharad am hynny, cos dwi'n gwybod wyt ti wedi bod yn edrych ar rai esiamplau sydd ar drod yn rhyngwladol a ffyrdd arloesol o ddefnyddio platforms a defnyddio'r VR, yr offer yma. Oes yna esiamplau ymarfer da ti meddwl gynnig goleuni ni? Wel, yn ystod y cyfnod yma, mae rhaid i ni falle trial bod yn agored i syniadau newydd, achos mae'n edrych yn eitha bleak, really, y dyfodol. Y dyfodol agos, ta beth, yn sicr o ran y 6 i 12 mis nesaf, ond dwi'n meddwl mae rhaid i ni falle manteisio ar yr amser yma i edrych ar ffyrdd newydd o weithio. A nes i just gwrando ar sgwrs eitha diddorol webinar bach arall ynglyn â'r ffyrdd mae pobl yn defnyddio ffrydio fel ffordd o delio gyda cyngherddau byw. Nawr, ni gyd i arfer nawr, hen arfer a pobl yn mynd mlaen ar Facebook Live a jyst wneud cyngherddau a dros yr wythnosau. Fi'n credu mae'r safon wedi gwella, ond bydd e ddim byth yn cymryd y profiad nawr, bydd e byth yr un fath â'r profiad byw. Ond mae yna enghreifftiau yn y dyfodol o falle wneud cyfuniad o cyngerdd byw a ffrydio. So mewn neuadd bydde yn amlwg bydde angen cadw gwagle rhwng pawb a bydde fel tocyn fel premium i weld y cyngerdd yna, ond wedyn ffrydio'r cyngerdd i'r gweddill. Achos y peth yw, yn ariannol, i chi ffili just dod mewn a digon o arian. Os mae hanner neu treian o'r cynulleidfa, be mae yna, i ni ddim gallu wneud dyw e ddim werth wneud y cyngerdd yn ariannol i dalu'r artistiaid, ond hefyd y technegwyr a staff y theatr, dyw e jyst ddim yn mynd i talu ffordd. Felly, dyna un ffordd, y cyfuniad yma o cyngerdd byw a Os na her fan hyn i sicrhau bod pobl yn teimlo bod y profiad yn ddigon o ansawdd neu o ansawdd ddigonol i fod yn werth talu amdano fe, achos wrth gwrs mae rhaid mwyn i hyn weithio neu bod yn elfen gynaliadwy fan y model yma hyd yn oed os di dros dro, mae angen i bobl dalu, does? Hynny yw, ydy ni wedi bod yn angall, ydy artistiaid wedi bod yn rhy fodlon i roed o'i hyneidiau yn gerddorol yn greadigol. Beth ti'n gweud, Catrin? Wel, hynna, dwi'n meddwl mae rhaid i ni gyd fod yn eitha gofalus. Ac actually, be nes i
sylwi yn y wythnosau cyntaf na o'r lockdown oedd na just saturation o pethau online. Ac oedd pawb di symud i'r cyfrifiadur ac cyngerddau, chwarae, pob dim just yn streamio trwodd. Ac yr ofyn ydy bod ni'n cael mewn i sefyllfa, bod ni'n lladd y pethau'n hunain mewn ffordd, achos dyn ni'n rhoi gymaint i ffwrdd am ddim. Bydd pobl falle ddim yn fodlon talu rhagor. Ti'n gweld rhywbeth fel, dwi'n rhoi esiampl o'r papurau newydd. Mae neb yn prynu papur newydd achos mae'r newyddion i gyd ar-lein, dydy. Ac ti'n sôn am recordio cerddoriaeth, does na ddim arian. Fel artistiaid, ti ddim yn gallu ennill arian trwy recordio rili nawr, achos mae pob dim ar streaming sites. A so yr unig ffordd o rili ennill arian dyddi yma wrth y perfformiad byw. Ond os mae hwnna i gyd yn symud online hefyd, wel, mae yna sefyllfa rili yn mynd i codi lle fydd na ddim ffordd i ni actually gallu ennill digon o pres i wneud bywoliaeth ni rhagor. Ac os mae pawb yn cael pob dim am ddim trwy'r amser ar-lein, dwi'n yn gweld sut y ni wedyn yn gallu wneud digon arian o hynna, really. Mae yna irony fan hyn yn does. Ni'n clywed lot o sôn o bwysles ar werth cerddoriaeth yn enwedig un lles ni yn ystod y cyfnod anodd yma bod hwn mynd i helpu yn cael ni allan o'r twll yma o ran yn pennau ni, yn ran yn lles meddyliol ni. Ond mae rai ni hefyd fod yn ymwybodol bod yn artistiaid ni'n reit fregus ar hyn o bryd i fod yn, ni eisiau chi fod yna yn y diwedd wedyn, bod yn gallu cynnal ni. Ti'n teimlo bod yn o feddwl am hynny? Mae rhaid edrych ar ôl pobl does ac dwi yn meddwl, mae rhaid, achos dwi'n gwybod cerddorion nawr sydd wedi gorfod mynd allan a cael job yn y cyfamser i cynnal nhw yn y cyfnodau nesaf yma, yn y misoedd nesaf. A ti'n sôn am, ti'n meddwl am y cerddorion i gyd sy'n chwarae yn y cerddorfeidd. Achos os gen y cerddorfeidd ddim yr arian i gallu talu nhw am misoedd a misoedd, dyn nhw ddim yn gallu wneud hynny. Felly, bydd rhaid i pawb just trio cadw ei hunain rwsut yn fflwt. Ond os mae gen ti teulu efo 2 rhiant yn cerddor, wel, dyn nhw'n mynd i gallu wneud hynny, ydyn nhw. So bydd rhaid i rwy'n mynd allan a cael gwaith rhywle arall, really. Ti wedi sôn bod y dyddiadur yn wag, hynny yw bod na beth wedi cael ei tynnu allan. Mae yna rai pethau wy'n ymwybodol ohonyn nhw fel preswyliad yn Royal Philharmonic Hall ac ati ar y gorwel. Ydych chi a meddwl yn obeithiol am funud, a meddwl ymlaen i'r adeg pan fydd pobl yn teimlo'r angen i ddod yn ôl i mewn i leoliadau i fwynhau cerddoriaeth fyw. Be ydych chi'n meddwl fydd yr impact mwyaf arnoch chi fel artistiaid yn y sefyllfa yna? Pan fydd na dychwelyd i'r cyfeiriadau yna fydd gyda ni? Dwi'n meddwl hwnna di'r peth, a hwnna di'r bottom line, dydy bod angen cadw ffydd yn y ffaith bod ar diwedd y dydd fel da ni gyd yn dweud, da chi ddim yn gallu wneud, does na ddim replacement i cerddoriaeth byw a perfformiad byw, a mae rhaid bod yna i gallu cael y cyngor. Felly, mi fydd hynna'n ddod nôl, ac mewn amser mi fydd pethau yn ddod yn ôl at ei gilydd, wrth gwrs. Ac rhywbeth dda di bod actually blwyddyn nesaf yn really brysur. Achos nid yn unig oedd pethau blwyddyn nesaf, mae'r blwyddyn yma i gyd blwyddyn nesaf hefyd. So mae hwnna'n rhywbeth dda. Angharad wrth feddwl ymlaen, achos mae angen bod yn bositif. Fi'n gwybod mae'n ofnadwy anodd.
Ond wyt ti'n gallu gweld yr hael yna ar pen y twnnel, ar ddiwedd y twnnel? Wel, fi'n credu bydd pethau yn dychwelyd, ond mae rhaid i ni falle dod i arfer ar normal newydd. Fi'n credu dyna'r peth. Ond un peth dwi wedi teimlo'n fel gobeithiol am yn ystod y cyfnod yma. Pan ni fel artistiaid, i ni wedi arfer a teithio trwy'r amser. A mae'n waith caled. Mae lot o bobl yn meddwl chi'n mynd ar eich gwyliau trwy'r amser. Mae hwnna wastad yn mynd yn nerfus. Ond i cael bach o downtime, actually, dwi wedi teimlo'n eitha creadigol a trwy y tune commissions yma, dwi wedi bod mewn cysylltiad gyda'n cynulleidfa ni mewn ffordd hollol wahanol a dwi wedi really mwynhau y cyswllt a'r cyfathrebu yna. Oce, dyw e ddim gwyneb yn wyneb ar y llwyfan a dyw'r egni ddim yna, ond dwi wedi bod yn e-bost o pobl dwi ddim yn nabod a dwi wedi bod yn cyfansoddi alawon i nhw am pa bynnag reswm maen nhw wedi eisiau. So, cof am pobl maen nhw wedi colli neu i ddiolch i rywun sy'n gweithio fel nyrs neu jyst i dathlu penblwydd priodas. So fel cerddor, dwi'n teimlo fel fi wedi cael pwrpas bach mewn helpu nhw i cofio neu dathlu yn ystod y cyfnod yma. A dwi wir wedi mwynhau gallu mynd mas a cael yr amser mas yn yr awyr agored, yn yr haul, a gweld y gwanwyn yn dod a'r planhigion yn dod mas. Fi'n swnio fel real, fel party neu gwy. Ond mae'n diddorol yn dywe. Mae'r syniad yma o roi rhodd ar ffurf alaw i rhywun yn hyfryd, dydy, a pwy a wyr beth aw o'r wax na mas yn yr hael ac yn y cod wyt ti'n gael maes o law ar lwyfan. Dwi yn mynd i droi at un cwestiwn cyn i ni orffen, achos mi ydyn ni'n mynd i orffen mewn 5 munud. Mae yna gwestiwn yn dod mewn fan hyn sydd yn un da, gweud y gwir, a dyn ni ddim wedi cyffwrdd yno fo. A mae'n gwestiwn falle sydd yn anodd i'w ateb a gweud y gwir, ond yn un pwysig i'w ofyn. Beth fydd y dyfodol i'n cerddorion ifanc ni? A mae hwnna'n un pwysig i ystyried. Catrin? Ie. Wel, dyn ni'n goffod cadw gobaith bod yr un dyfodol ac mi oedd o cyn y misoedd diwetha yma, really. Ac mae yna elfen o dyn ni wedi gorfod pwysio trwy'r amser dydyn ni cerddoriaeth yn ysgolion a pobl ifanc. Ond actually, mewn ffordd, mae yna lot i pobl ifanc nawr, ac mae yna llwyth o pethau ar-lein nawr, does? So, ac i pobl ifanc sydd yn defnyddio'r math yna o siarad efo'i gilydd ac o cyfathrebu, mae yna actually wedi bod yn rhyw saturation o pethau online. So, mae yna digon yna i trio cynnal plant. Dwi'n gweld plant fi fa mam, maen nhw gyd wedi parhau efo'i gwersi cerddoriaeth ar-lein. So, mae'r athrawon i gyd yn dysgu dros y cyfrifiadau. A mae hwnna'n gallu digwydd, dydy. So, gobeithio, mi fydd yr elfen na o gallu cynnal cerddoriaeth mewn pobl ifanc yn gallu dal ymlaen. A pan mae'r ysgolion nawr yn dechrau dod nôl at ei gilydd, mi fydd cerddoriaeth falle yn rhywbeth bwysig i nhw. Symud ymlaen a bod ni'n gallu pwysleisio yn y blynyddoedd nesaf, does? Ie, mae pobl ifanc yn rhan o'r oes ddigidol yma, nag i nhw, a dyna'r ffordd mae pethau'n mynd. Fi'n credu bod y pandemig falle wedi cyflymu ambell i newid oedd yn dechrau dod. So mewn ffordd, achos bod nhw'n agored i pethau, falle mae'n cyfle cyffroes i nhw gwthio pethau ymlaen a bod yn rhan o'r newid a'r byd newydd yma, falle. Yeah. A mae yna wedi bod pethau fel online, cerddorfeidd online, does? Lle mae plant ifanc yn gallu, maen nhw wedi gallu chwarae efo cerddorion proffesiynol a pob math o bethau. A dwi jyst wedi bod yn gwneud rhywbeth efo ysgol
Anna Gwen, fy merchu, ti'n fod ysgol Plas Mawr, maen nhw wedi bod yn gwneud rhywbeth online. So mae'r elfennau, actually, o pobl yn gweithio fe'i gilydd i wneud rhywbeth i digwydd. So mae hwnna'n really positif, a dwi'n meddwl wneud hwnna cynnal cerddoriaeth dros y misoedd nesaf yma. Ie, sort of hanes o'r technoleg newydd fi'n credu yw'r peth, dy fe. A hefyd falle trial bod yn sort of agored i sawl, sort of, dim just meddwl am cerddoriaeth byw. Fel cerddor, dwi wedi teimlo'n fregus iawn, achos dwi ddim gallu recordo cerddoriaeth o safon proffesiynol o'r tŷ, a dyna un o'r sgiliau dwi wedi bod yn hollol trial gweithio ar yn ystod y cyfnod yma, achos mewn ffordd dwi'n teimlo fel artist heb canfas, achos fi ddim gallu recordo'r sain. So mae wedi bod yn real learning curve i fi, ond dwi'n meddwl bod yn yr oes sydd ohoni, dyle pob cerddor gallu recordo ei hun, safon proffesiynol, o adre. So mae rhaid defnyddio'r cyfle yma i wneud pethau fel yna. Mae wedi bod yn sesiwn ddifyr ofnadw, a dwi'n hynod o ddiolchgar i chi am fod mor onest a mor agored a rhannu'r tywyllwch a'r goleuni. Cyfnod i ystyried, i gam i nôl, i greu mewn ffordd gwahanol, ond hefyd i obeithio cael ffydd. Felly, ymlaen, a diolch yn fawr iawn i chi am fod yn siarad sesiwn prynhawn. Diolch. Diolch. Tara. Tara.